Гуманитарон ӕххуыс ласыны сӕрмагонд фӕтк снысан кӕнын. Ахӕм хӕс хицауады уӕнгты размӕ аппаратон ӕмбырды рӕстӕг сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕр нӕ хӕдтулгӕтӕ Донецкы ӕвдӕлон кӕнынц. Донбассы цӕрджытӕн ӕмӕ ирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн гуманитарон ӕххуыс ӕрвитын хъӕуы ӕрмӕст сӕрмагонд цӕстдардимӕ. Вице-премьер Тугъанты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ республикӕйы ис 308 лигъдоны Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕй. Уыдонӕй 182 сывӕллӕттӕ, сӕдӕйӕ фылдӕр та хистӕр кары адӕм. Уыдонӕй куысты ныллӕууын кӕй фӕнды, ахӕмты номхыгъд бацӕттӕ кӕнын бабар кодта регионы разамонӕг. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Арвы комы фӕндаг у гом. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 2300 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бахӕс кодта ӕппӕт хуызты хӕдтулгӕтӕн дӕр сӕрмагонд уагӕвӕрд скӕнын, цӕмӕй ма бирӕ кӕной. Уымӕй уӕлдай ацы фарстайы фӕдыл ӕмгуыст кӕнын Кӕсӕг-Балхъары ведомствотимӕ. Шофыртӕм та фӕкӕсын дон ӕмӕ хӕринагӕй. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы разамонӕг Тыбылты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусӕй рынчынтӕ фӕкъаддӕр сты дыууын азты ӕнӕхъӕнмӕ фарастдӕсӕм хай проценты. Уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 122 пациенты ковидимӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта ӕхсӕнадон ӕмӕ улӕфӕн бынӕтты уавӕр дӕр. Районты разамонджыты, ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадтимӕ иумӕ хъӕуы цыртдзӕвӕнты ӕмӕ мемориалты алфамблай аивгӕнӕн куыстытӕ снысан кӕнын. Ивгъуыд аппаратон ӕмбырды Сергей Меняйло бабар кодта 15 апрелы онг бацӕттӕ кӕнын ӕппӕт рацаразинаг скъолаты фӕдыл контракттӕ. Ахӕм ӕмгъуыд лӕвӕрд ӕрцыд, национ ӕмӕ федералон программӕты хуысӕй цы объекттӕ араздзысты, уыдонӕн дӕр. Дзуапдӕттӕг ведомствотӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕппӕт контракттӕ дӕр сты цӕттӕ. Къуырийы дӕргъы та регионы разамонӕг сбӕрӕг кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк, Жуковскийы номыл парк ӕмӕ Доны станцӕйы цӕттӕдзинад. Сергей Меняйло фембӕлд дзӕуджыхъӕуккаг малайнаг алчыр Герасимимӕ. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг ныхас цыд ӕмгуыстады фарстатыл. Архиерей регионы разамонӕгӕн радзырдта Аланийыл дзуӕрттӕ бафтауыны 1100 азы фӕдыл конференцимӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Мадзал ацӕудзӕн дыууын дыккӕгӕм майы Мӕскуыйы. Ӕртыккӕгӕм ӕппӕтадӕмон ахуырадон кӕстытӕ арӕзт цӕуынц Дзӕуджыхъӕуккаг Малайнаг епархийы хъӕппӕрисӕй. Алчыр республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕсидт курдиатимӕ, цӕмӕй разамынд дӕтта конференцийы президиумӕн. Мадзалы фӕлгӕты ма фӕнд кӕнынц сывӕллӕтты куыстыты равдыст ӕмӕ коллективон монографийы презентаци саразын. Сергей Меняйло ма фембӕлд Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы разамонӕг Къесаонты Игоримӕ. Фембӕлды фӕнысан кодтой тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы 2000 фыццӕгӕм азы куысты хатдзӕгтӕ. Къесаонты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд аз ведомствойӕн се нцонтӕй нӕ рауад. Пъырыстыфты куыстыл бафтыд. Бакуыстой милуан хъуыддагӕй фылдӕрыл. Тӕрхондоны сӕйраг пъырыстыф ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бафтыд. Ӕххӕстӕй кӕронмӕ бакуыстой ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты хъуыддӕгты 57%. Сергей Меняйло фӕнысан кодта ведомствойы ахсджиаг куыст. Ныртӕккӕйы зын уавӕрты ӕнцон нӕу. Ӕнӕмӕнг куыст ӕххӕст кӕнын хъӕуы закъоны бындурыл. Вице-премьер ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Ужегаты Алан йӕ бартӕ йӕхи суӕгъд кодта. Уый тыххӕй сӕрмагонд указ бафыста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, хицауады хӕдивӕгӕй Ужегаты Алан нысангонд ӕрцыд фарон октябры. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг Кучиты Зауырбег байхъуыста цӕрджыты курдиӕттӕм. Мадзал ацыд парти Иугонд Уӕрӕсе-йы сӕрдар Дмитрий Медведевы регионалон ӕхсӕнадон исӕнуаты партийы хъӕппӕрисӕй. Адӕммӕ сӕвзӕрд алыгъуызон фарстатӕ. Сӕйрагдӕртӕ – доны ифтонгад, канализаци, коммуналон лӕггӕдты ӕргътӕ ӕмӕ хӕсты тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы интернационалон уынджы хӕдзӕрттӕй иуы бын ныр афӕдзы дӕргъы хъары доны хӕтӕл. Уый аххосӕй Челӕхсаты Маринӕйы фатеры къултӕ схъуына сты. Фыссы дзуапдӕттӕг ведомствотӕм, фӕлӕ уавӕр йӕ бынатӕй не змӕлы. Какая-то труба, и мы не знаем, откуда эта труба. И ничего не можем добиться ни от горводоканала, ни от аварийной службы. И сырость пошла ужасная просто. Нам сказали, помогут написать заявление, на имя кого, все, все нам объяснили, что делать дальше. Мадзалы ма бацархайдтой Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕг Азиаты Сослан, цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды паддзахадон службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Тимур Серокуров ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазмӕ ӕхсӕнадон цӕстдарды националон центры разамонӕг Александр Кузнецов. Кучиты Зауырбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатӕм хицауады уӕнгты рдыгӕй кӕддӕриддӕр ис бӕстон цӕстдард. Главная цель наша, всех цель, чтобы наше население жило в благоприятных, комфортных и безопасных условиях. Какие-то вопросы мы взяли на контроль, будем дополнительно рассматривать. Какие-то вопросы мы, ну, на многие вопросы мы дали разъяснения и будем совместными усилиями решать эти вопросы. Акция «Добра» фӕлгӕты Олимпаг парчы сӕмбырд кодтой гуманитарон ӕххуыс фӕкӕсинаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Мадзаларазӕг хӕрзаудӕн фонд «Луч солнца». Хӕрзгӕнджытӕ хӕссынц дзауматӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ. Уый фӕстӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ӕххуысцух бинонтӕн ӕгас республикӕйы. Она бывает раз в месяц. Это сбор вещей для малоимущих, многодетных, ну, в общем, для отдаленных селений. Иногда бывает, что 4, вот сейчас даже несут, иногда бывает, что 4 газели с 12 до 14:30 сбор. Меньше двух никогда не было газели, я имею в виду, вот, битком набитые. 15 апрелы фӕстӕмӕ гӕххӕттытӕ исын райдайдзысты Суворовы номыл Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон училищемӕ. Ныр та уал фидӕны кадеттӕн сарӕзтой гом дуӕртты бон. Ӕрбацӕуджытӕ иууылдӕр ахуыры фӕткимӕ базонгӕ сты. Ӕнцон сын кӕй нӕ уыдзӕн фыццӕгты, уый дӕр сӕ нӕ басусӕг кодтой. Ӕфсады уагӕвӕрдӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны, фӕлӕ ацы зындгонд ахуыргӕнӕндонмӕ бахауын уӕддӕр бирӕты фӕнды. Иу бынатмӕ фондзӕй ӕрбацӕуынц, цӕуынц сӕм суанг Уӕрӕсейы дард регионтӕй дӕр. Гом дуӕртты бон бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Фидӕны офицертӕ ӕмӕ булкъонтӕ, кадеттӕ хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлдысты, йӕ царды фсадимӕ сбӕттын кӕй фӕнды, уыцы ӕвзонг лӕппутимӕ. Ахуыргӕнӕндонмӕ саккаг кодтой Донбассы сывӕллӕттӕ дӕр. Училищейы разамонӕг Тауытты Руслан ныййарджытӕн радзырдта ахуыры уавӕрты тыххӕй. В конечном итоге результатом нашей деятельности, результатом нашей деятельности при обучении, семилетнем обучении, наш выпускник, опять же это требование министра обороны, должен быть высокообразованным, всесторонне развитым, физически крепким, владеющий как минимум двумя иностранными языками и мотивирован на будущую профессию. А мотивация у нас одна – Родину защищать. Ацы ӕрыгон адӕммӕ ӕфсӕддон хъуыддаг тынг цымыдисаг кӕсы. Училищӕйы хъомылгӕнинӕгты алы архайдмӕ дӕр се ргом здахынц, фӕнды сӕ бафӕзмын. Мы просто сидели, разговаривали, и мама увидела в интернете, что есть Суворовское училище. И решила с папой поговорить, потом мне сказали. Я сначала не хотел, потом показывали фотки, и сегодня пришел, увидел и еще больше захотел. Они ходят, они красивые очень, мне нравится. Уазджыты хсӕн ис, йӕ фыдӕлтӕ ӕфсӕддонтӕ кӕмӕн уыдысты, ахӕмтӕ. Галуаты бинонтӕ ацы хъуыддаг кад ӕмӕ радимӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнусмӕ хӕстӕг. Мой дед со своими братьями, они все пошли воевать. Один из них был офицер, герой войны в Киеве, за оборону Киева погиб Александр Галуев. Дед мой Харитон Галуев на поле боя тоже героически погиб. Деда брат Николай Галуев вернулся с поля боев, орден мужества, орден за оборону Сталинграда, с множественными орденами вернулся. И брат мой старший служил в Министерстве внутренних дел. Другой брат у меня полковником служит в Национальной гвардии. Сам я в органах внутренних дел тоже служил, офицером уволился в запас. И хотел бы тоже, чтобы мой сын продолжил и служил родине своей. Суворов Суворовы номыл училищӕйы ахуыр кӕны бӕстӕйы ӕвддӕс регионӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй 364 адӕймаджы. Сӕ фылдӕр ахуыры дыккаг азмӕ фидарӕй фӕзонынц, фидӕны цы дӕсныйад равзардзысты, уый. Я хотел стать военным, и мне мама предложила пойти в Северо-Кавказское Суворовское военное училище, так как там обучают молодых кадетов и будущих военных, которые готовы сражаться за свою родину. Готов сражаться за свою родину? Да. Скажи, кем ты себя видишь в будущем, в роли кого ты готов сражаться? Я выбрал профессию военного переводчика, так как хочу переводить всякие переговоры, ну, вообще иностранные языки я очень люблю, они мне очень легко даются. Суворовы номыл училищӕйы хъомылгӕнинӕгты фыццаг бонты базонгӕ кӕнынц нысангонд фӕткимӕ. Ӕнцон нӕу, ӕфсадмӕ хӕстӕг у. Фидӕны сын ӕххуыс цы хъуыддӕгтӕ уыдзысты, уыдонимӕ уазджыты базонгӕ кодтой. Я советую будущим суворовцам всегда с товарищами делиться, чтобы у них была симпатия к другим, и чтобы им другие люди тоже симпатизировали, и завоевывать доверие воспитателей. Кадджын мадзал расайдта ӕхсызгон фембӕлдмӕ, фӕсивӕды базонгӕ кодтой кадетты цардимӕ. Фыццаджыдӕр училищӕйы фидӕны хъомылгӕнинӕгтӕн равдыстой сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы ӕппӕт хуызтӕ, ӕдӕппӕтӕй сты 15. В данный момент мы представили вам парадную форму одежды, зимнюю, повседневную форму одежды, зимнюю, парадную форму в плаще демисезонном, парадную форму для особых церемоний, парадную форму одежды летнюю. Федтой чиныгдон дӕр ифтонггонд у чиныгкӕсӕн электрон залӕй. Училищӕйы историйы музейы ис 1000 экспонаты. Скъоладзаутӕ йӕ ныр фидарӕй зонынц, ам дисциплинӕмӕ фыццаг бонӕй дӕр бӕстонӕй кӕй кӕсынц, уый. Училищӕйы хъомылгӕнинаджы хуысӕн алкӕддӕр вӕййы аив ӕфснайд, къахдарӕс сыгъдӕг, дзаумӕттӕ дӕр сӕ бынӕтты ӕвӕрд. Ясиноватая ӕмӕ Горловкӕйы сывӕллӕттӕ ахӕм объекты фыццаг хатт сты. Сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Очень интересно. Видно, что все очень дорогое. Сюда, ну и как сказали, что сюда не очень просто попасть, нужно, чтобы и здоровье было хорошее. И вот, ну, нужно сдать вот тесты, экзамены. Вот все надо сдать хорошо, чтобы сюда попасть. Училищӕйы фидӕны хъомылгӕнинӕгтӕ федтой уӕлӕмхасӕн ахуырады кълӕстӕ дӕр. Корпусты техникон, ӕфсӕддон-историон ӕмӕ авиамоделон кусӕнуӕттӕ, автомобилон цӕттӕдзинад ӕмӕ робототехникӕйы кълӕстӕ, интерактивон тиры та ахуыр кӕнынц хӕцӕнгарзӕй архайыныл. Ӕдӕппӕтӕй сты 10 хуызӕй фылдӕр. 59 года, РПК 61 года. Сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ федтой кадеттӕ спортӕй куыд архайынц, уый. Рог атлетикӕ, ӕфсӕддон къуххӕст, самбо, ленк кӕнын, уыимӕ ма мини-футбол, гандбол, волейбол, баскетбол. Документтӕ исын райдайдзысты 15 апрелы. Июлы ӕвзарӕн фӕлварӕнтӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Уый фӕстӕ ведомствойы указмӕ гӕсгӕ Суворовы номыл Цӕгат Кавказы училищӕмӕ райсдзысты 80 ног кадеты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Интернет цӕстфӕлдахджыты фӕлитой митыл бафтыд. Мӕнг брокертӕ зӕрдӕ бавӕрынц бирӕ хца бакусынӕй. Ныфс раттынц, фонды биржӕйы фӕрцы ӕнцонӕй кӕй ис схъӕздыг уӕвын. Мӕнгард митӕй хи бахизӕн куыд ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фондз азы мгъуыдмӕ интернеты тыгъдады цӕстфӕлдахджытимӕ баст фыдракӕндты нымӕц республикӕйы 12% фӕфылдӕр. Зиан ӕрхастой 116 милуан сомы бӕрцӕн. Уӕлдайдӕр парахат кӕнынц мӕнг брокертӕ. Сӕ архайд у хуымӕтӕгмӕ сӕхицӕн пайдаджын. Адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрынц бӕрзонд ӕфтиӕгтӕй, ӕрмӕст сӕ хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бавӕрын. Я посмотрела комментарии лиц, которые уже поучаствовали в этом, но особо не стала вдаваться в подробности, решила заполнить заявку и оставила свои контактные данные. В тот же день со мной связался сотрудник брокерской компании, стал рассказывать о видах заработка. Я решила выбрать самый простой – вкладывание денежных средств и получение дивидендов. Цӕстфӕлдахджытӕ агурынц, сайын чи бакомдзӕн, ахӕмты ӕмӕ сӕ семӕ алыхуызон фӕрӕзты руаджы бастдзинад сфидар кӕнынц. Фылдӕр хатт ӕрвитынц хъусынгӕнинаг электрон постмӕ, ӕрбадзурынц чырӕ телефонмӕ. Пайдагӕнджытӕн байгом кӕнынц мобилон уӕлӕфтуан ӕмӕ хи кабинет. Уый фӕстӕ сын се хцайы фӕрӕзтӕ фӕкъуыввит кӕнынц. Мидхъуыддӕгты министрады бамбарын кодтой, цӕстфӕлдахджыты цы хуызы раиртасӕн ис, уый. Достаточно разобраться, куда переходят денежные средства. Денежные средства зачастую переводятся на банковские карты лиц физических. Такого, в принципе, невозможно. Законодательство Российской Федерации такого не предусматривает. То есть все переводы должны осуществляться на счета юридических лиц. Пайда информаци ма фенӕн ис Центрон банчы сайты дӕр. Уым сбӕрӕг кӕнӕн ис брокерон фирмӕ регистрацигонд у ӕви нӕ, уый. Кӕд нӕ, уӕд сты цӕстфӕлдахджытӕ. Цӕрджыты хъӕуы бахъуыды кӕнын ӕрмӕст иу хъуыддаг – баууӕнд, фӕлӕ уал рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕ та исты хъуыддагӕн бахардз кӕнынмӕ тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон бон Уӕрӕсейы ацыд акци «Десять тысяч шагов к жизни». Дистанци ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Терчы былгӕрон ацӕуыны фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд академик ӕмӕ кардиохирург Лео Бакериемӕ. Тезгъо кӕнын хирург нымайы ӕнӕниз царды уаджы бындур. Нырыккон дуджы адӕмӕн сӕ фылдӕр куысты сӕ рӕстӕг ӕрвитынц бадгӕйӕ. Акцийы сӕйраг хӕс ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Сарӕзтой йӕ ӕхсӕнадон ӕнӕниздзинад ӕмӕ медицинон профилактикӕйы центр, бархион медиктӕ, уыимӕ разамынды Дзӕуджыхъӕуккаг институты минӕвӕрттӕ. Есть лозунг у акции, который направлен на укрепление обстановки экологии, укрепление человеческого здоровья. Когда человек ходит, у него снижается уровень стресса, у него понижается артериальное давление, у него снижается уровень сахара в крови и учащается работа сердечно-сосудистой системы. Это очень важно для людей любого возраста. Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы байгом Пухаты Ильяйы къамты равдыст «Мир вокруг нас», зӕгъгӕ. Къамисӕг адӕмы размӕ рахаста ӕхсай куыстӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕр пейзажтӕ ӕмӕ социалон темӕтыл къамтӕ. Авторы фӕндыд равдисын нӕ республикӕйы бӕркадджын ӕрдз. Равдысты ма фенӕн ис рагзаманты къамисӕн аппараттӕ дӕр. Это все впитав с детства. Я берегу эту всю природу. С детства вот я спасал насекомых, животных. Мне так жалко было, когда редко животных убивают. Это, аж, так сказать, ножом по сердцу, потому что сейчас насекомых меньше, соответственно, птиц меньше, и тем самым животных становится меньше становится природа. Сейчас природа очень сильно меняется. Дай Бог, чтобы мы эту природу сохранили нашим детям, нашим внукам. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.